Nabo kuja mu nama no kutayijamwo mu mafu, ico gihe uba uriko urarwanira koperative. Perezida, none perezida ntabona izo nzego zose, ntawe uriko arabikanura, ntawe uriko aragira ibintu ibi na biriya, azobora kugira koperative yiwe? Azovuga ati: "Niyo nzogushura ibi n'ibi muri barya narabonye ntawe uzovuga." Burya rero abagize koperative ubwa mbere bakabanza kuraba yuko batariko baradirapa, yuko batariko barabigenza neza, apana kuvuga gusa perezida ngo ariko aratwiba. Ati: "None mubona ariko arabiba iki?" Niwakurikirane ngo ubone ati aha hantu biriko birajana koperative mu manga, ngo ubone ibi n'ibi. Twariko turakubitira akagohe aba bantu mutarashinga amatonorero. Burya igituma izine ishobora kuzimangana biva mu mpande nyinshi. Perezida akayigira iyiwe, vyandurutse ku nzego mwashizeho, ive imeze nk'ihagaritse gatoya. Mugabo sinovuga ngo twarugaye, kuko ubu tutaracari mu migambi. Murabona umuvyeyi FH aracatwigisha, ntaraduta. Rero ubwa mbere na mbere, kugira ngo mube mwoshingisha iyo ntuze, iyo izindi, ni ukuba mwebwe muriko murumviriza izo nyigisho, muvyumva kurusha abandi, kandi namwe mukumva yuko imitahe namwe atangumye irimwo yo gushira ubutahe ngaho, kuko bitabanje kumva uwo mukuru, nta kuntu mutoya azovyumva. Ikindi naco, iyo mukoresheje inama, ni ukuba mubereka ko atakuzerinza. Uwo kumva ati hariho imfashanyo, ntiyiyandikishe. Murasigura uwo mugambi wanyu neza, mukerekana n'ibyiza byawo, mukerekana akarusho, kandi nta kwereka abanywanyi ko mu ntango bazoca batangura kuronka impuzeri. Uwo ni umugambi wa à long terme, ni umugambi umara igihe kirekire. C'est ça, ni umugambi umara igihe kirekire. Dufatiye ku kuntu utangura, mwabonye ibifaranga bijyamo, mwanabonye bari ati aho nta kwitega kunguka uwo mwaka, kuba kwari ukwipanga ngo mushireho uwo mugambi. Muca rero mushira mu bikorwa, muvuga muti n'imiburiburi turazeye kuzotangura kuraba ko hoba akarusho nko mu mwaka ugira gatatu, ugira kane. Urumva rero bisabwa ko haba harimo umwenegihugu amaze kugera ku rugero rushika kure, hariho n'abize mwene ibyo batavyumva. Ategerezwa kuba harimo uwize yiyandikishije, yugurutse, abona kure, mukazobona kugira ico mushitsemo. Rero ikibazo ariko ndamubaza ni iki: ku bisanzwe turiko turaraba kugira turonke uburyo bwo gushinga itonorero, kabisa ni ikintu kigoye, kitoroshe, harimwo ivyiyumviro byinshi, hakabamwo n'inguvu nyinshi. Rero twashaka kumubaza atubwire mu ncamake ukuntu yoba yaragize umukenyuro kugira ngo akonvenke bajya banywanyi bari kumwe bashobore kuronka kwegeranya imitahe yo gushinga itonorero nka ririya bafise. Twumve yuko natwe twobijana muri koperative y'iwacu, na cane cane ko natwe imbono dufise ariyo kuba tworonka itonorero. Perezida, ku kibazo ujya mu kuri zindi, abo basanzwe bafise n'itonorero risanzwe rihingura ikawa, ibyo twabonye, uburyo ikawa kugira ngo urinde ushinga izindi, uburyo bitwara ko ari uburyo buhambaye cyane kandi bukomeye. Kandi twabonye n'ukuntu ikawa igenda irunguka, twabibonye. Ikibazo rero mfise ni iki: nubwo twabibonye, twabonye hariho moyen de déplacement, twabonye communication, ijyanye na communication, ivyo ntitwashoboye kubona. Twabonye kw'ikorero amafaranga yakoze, nivyo twadandaje mu twabibonye, mugabo ntitwigeze tubona inyungu nyezina ya koperative. Icyo nashaka kumubaza. Murakoze. Kuko batubwiye ingene begeranije imitahe, baratubwira n'umwimbu biteze kuzakira. Baratubwira n'amafaranga, ibikoresho n'abakozi bitwara. Mugabo jewe sinamenye nyezina yuko bagize totale umutahe batanguje ico kimwe n'abakozi, ntibatubwiye ingene nabo ayo ma usines yabo yungutse. Nashaka batubwire ingene bungutse bahereye ku vyo bahereye. Murakoze. Nitwa Minani Celestin. Ikibazo cy'iwanjye na jewe ngira nake yavuze kuri chef d'usine, ko twabonye ko hariho imitahe ikoreshwa, hanyuma bakarangura, kandi hanyuma bagatunganya ikawa nziza. Twabonye ko byinshi byagiye bikoreshwa, mugabo na ikibazo cy'iwanje ni iki nagira mbaze: twabonye inyungu iboneka, nagira mbaze ati mbega iyo muhejeje campagne, ko twe nta izina dufise, mugabo ngira ngo ico gihe kizogera mukakuramo imitahe mwakoresheje, mbega umunywanyi wewe ashikirwa n'ibice bingahe, kugira ngo tubone ati mbega twebwe mu gihe vyoshika twozobikora gute? Ikibazo cy'iwanje ni ico, kugira ngo tubone. Twabonye intango, kuva tugitangura twayibonye, dushaka kubona n'iherezo, kugira ngo tubone campagne yose ingene igenda gushika ku munywanyi. Ikibazo cy'iwanje cari ico. Reka natanguye niho narindi, ubwo ntashoboye kuba kubibandanyamo, mugabo mu ntango niho narindi, kandi kugeza n'uyu munsi ndacyari umunywanyi wayo. Aha habaye ico bita amahirwe 5 adasekera bose. Bo nibyo, twaronse umuntu aza mu gisata c'ikawa, hanyuma arondera abantu baja hamwe, aravye imisozi yagomba gukorerako, imisozi ikiributse, yavuga ati imisozi ikiributse nishobora gutanga akanovera keza k'ikawa, kaza akanovera. Hanyuma akorera ku mashyirahamwe yasanzwe ahari y'abarimyi b'ikawa, atangura ku misozi ishika kuri ine, imisozi ine gutyo. Jewe nari ico gihe nari nk'umufundi w'indimo, nakorera ahandi mu yandi mashyirahamwe, mugabo baca baramumpa kugira ngo dukorane, dutemberana turaba. Hanyuma yari afise uwo mutima wo kubaka itonorero, kuko ni benshi bavuga bati kubera iki abarimyi b'ikawa bashonje, bakenye, tuzi ikintu baduha ko ari icy'agaciro? Burya n'uyu munsi benshi baracatangazwa n'inyifato y'abarimyi b'ikawa, ukuntu tubayeho baravye ibituvamwo. Nuko uraba uyuki ukuntu bimeze, uravye ivyo burira uko bimeze, uburyohe bwabwo n'ukuntu kukumbure bubayeho. Hanyuma nawe aratwegeranya, turajya inama. Mu ntango arabikora ariwe yikorera, tumukorera ikawa, hanyuma aradushyira mu cyumviro ko nako twokora itonorero, twogira koperative, tukajya hamwe kugira ngo ibyo twakora natwe tusobane, dusigara tubikora twese twacu. Gusa ko bwa mbere twamushorera akaduhemba, nta by'inyungu twasaba, kuko yari nk'uko twoshoreye ku muntu asanzwe. Hanyuma uwo mugiraneza rero mu nyuma aratubwira ati uko biri kose ibintu umaze gushyiraho uburiro n'iyi mashini, ari imashini ntoyi yitwa Penagos, itonora ikawa kugira ikazikurako n'umunyegwe. Ushobora guca uronga uvuye zigisohoka, zikiva muri iyo mashini. Hanyuma turatanga imitahe, tubabwira koperative turatanga imitahe, kuko mwene bagiye babivuga, twatanga ntawarenze 100,000 muri CODECO. Yatanze menshi, yatanze 100,000. Tumaze kuyegeranya rero, dusaba ati nimwerekane namwe ico mufise kugira ngo mubandanye bino bikorwa. Twarabikoze, mbere havamo umuntu umwe aratanga 500,000 kugira tuzamure tugire ikintu twokwerekana imbere yo kugira neza. Arabidushikiriza. Amaze kubidushikiriza, n'iyo mashini ntitwashobora kuyiriha, mugabo hacaboneka uwundi mugira neza ngene avuga ati nanje kubera muri agakawa kavayo kameze neza, iyo mashini ndemeye ko bayikoresha, mugabo nanje nitwa umunywanyi wayo, bazoza baransubiza buke buke. Bigenda gutyo. Nuvuga ko ari ayo mahirwe twagize batanga umugambi hama bakavuga ati mwifatanye natwe ibi twahora dukora niyo muhora mubikora, kuko ntibashaka kuja mu gisata co kudandaza cane, ni kumbe ntibari abadandaza, bashaka guteza imbere umurimyi w'ikawa gusa. Ibyo rero nuba ni amahirwe twagiriwe, mugabo mu ntango byari ibintu bito cyane, nta n'ibinogo byari bihari byo kongeramo ikawa. Twakoresha ibigunguru plastique, ibyo mubona by'ilitiro 500, 1000, nibyo byashikiramo ikawa, tukazikanyagiramo, tukagira gutya, abakozi bakoresha amaguru, hanyuma zikava ari ikawa nziza, ko nakubwiye ko zari ikawa zisyegwa n'imashini ikurako n'umunyererwe, ari nk'ukugira bweze gusa mu buryo bwo kuronka. Ryari itorero ritoya cyane, kumva ryari imisozi ine gusa. Hanyuma turabana turakora twubaka imiryango miliyoni, amamiliyoni twavuga ni na make kuri station de lavage. Ubaje nk'abakoze mu mastation de stage, nk'ama station de lavage y'abakomeza bigenga, amamiliyoni ni menshi cyane, menshi cyane. Hariho n'ubundi abayazi none nubatse gute twashishije muri CODEMU inyungu ku munywanyi. Inyungu ku munywanyi by'ukuri turamaze kuja turatanga utubonisi muri CODEMU. Harageze n'igihe nimwe natanze 200 cyane. Kodenya na CODEMU bari nkaho ukuntu butoye. Ivuka rya CODEMU na Kodenya ndarizi rwose, twe twatanguye naca kuvuka umwaka ukurikira, dukorana neza cyane, dusangiye byose, gupfa no gukora ikonoki, imidimete yari imwe, umusema akayijyana Nyarurama, undi akaza kuyita Nyarurama akayizana mu musema, dusangiye ibikoresho hafi byose. Gushora twashoboye ku rupapuro rumwe, urupapuro rumwe. Hanyuma mu nyuma mugabo sinotahura neza uko byagenze, ariko nawe sinavuga ko ntabandanije mba mu buyobozi bw'iyo koperative, harageze igihe bihagarara by'ukuri, bihagarara. Ibyo bibazo rero nk'uko yabivuze, jewe uyu munsi ngenda bibazwa ko uri umukuru babazwa icyiza n'ikibi, twese ni mu bibazo. Cyabajijwe n'uwo kumwumva yavuze ati mbega umunywanyi azoshikira akarusho gute? Icyo yakishuye kwanza, ndiko nakigaruka ko yuko yo kamanyi hete birahera. Ari uwabajije ati mbega ku bintu bijanye n'amafaranga, ko twumvise mupanga amafaranga menshi, ibikoresho bikaba byinshi, ati burya muharuye, ni Ines yakibajije, tumuharuye ko mutangiriye ko mutubwira ingene mwungutse cyangwa mugahomba. Muri make ukore ku biharuro twakoreye nk'uko mugenzi wanje yakivuze, irya tono twarihaye ibiharuro binini, tubyerekana ko umenga ni itono rinini nka zimwe za kera nyene za Sogestari ziba zifise uburyo burebure. Mugo twamaze kubona yuko ugitanga udashobora guhera hajya, niko ryakishuye. Mu kindi nca nongerako ni uko udashobora, uko biba kose riba rito riba ribayabaye, ugize ukagura ikibanza ukabanza kugira ibitahe y'abarwanyi, ugakoramo ikibanza, ukubaka, ugaca wongera ugategekanya n'ay'abakozi, n'ay'ibikoresho, n'ayo kugura ikawa. Nta buhinga na bumwe wokora utatembeje abanyagihugu ngo babe bazizanira nk'ubusa nko kugabira, ntiwopfa warungutse mu kiguro cy'uwo mwaka wa mbere n'uwa kabiri. Iyo ni wo umuhinga umeze gute, kiretse abanyagihugu baberetse kuzanira kugusa ati ntibanza nawe wisubize, ivyo navyo urazi ko bitoba. Aho rero umenye ko icyambere ukimara kubaka iryo tonore, ugakuramo ibyo byose, ukagura ibikoresho, ugashiraho n'abazobikora, ugaca byose ukagura n'ikawa, uwo mwaka utegerezwa kuja mu gihombo. Niyo wobona umuhinga umeze gute, ntiwirirwe urabaza rero, uraba ibiharuro twakoresheje utegerezwa guhomba. Ngo nta nyungu woronka igusubiza amahera waguze itonoro cyangwa yubakishije, ntibikunda. Icyo rero nuko twafashe ikizine kinini, ariko mu gutangura twofatira kwa biriya biharuro, twofatira ku matonorero aba yabaye. Mbona nonye irabanza ikaguhomba. Burya umugambi wose mu makoperative uza kunguka, uguma mu cyizero cy'akazoza, kuko hariho ibintu bita ibigabanyatunga mu makoperative, ibintu bitunguka, hariho n'ibintu nyene bitunguka byigumiraho n'ibigabanyatunga. Ivyo bintu rero wabikoze byitwa umutahe wa koperative wicaye aho ngo utunguka. Ivyo iyo byicaye aho, kugira uzureke itera amahera yacu, ubanza kumara iminsi. Ubanza kugura umwaka ugahomba, ukarekipera, uwundi mwaka ugahomba, ukarekipera. Hari igihe amahirwe abaye amahirwe, umwaka ugira gatatu cyangwa kane, abashefu bo bati twe tubaye mu myaka 40 n'ubu ntituraza twunguka, nabo turafise abantu hari iwacu baguze ikawa. We ariko Sinovuga yuko ntoba ngira mw'ishure, ariko sinovuga yuko ari ibibazo ntoba ngira mw'ishure. Ikibazo ngira mvuge nko ku ruhande rw'akabazo gatoyi twumvise twebwe ingene turiko turashinga ano ma usines, ariko akabazo kamwe ntaho twigeze twumva hovugwa amategeko agenga koperative, kuko amategeko nayo atahabaye ni ya ma fuites usanga iminsi yose ariko araba muri koperative. Hanyuma abashefu d'usine, abashefu barongoye amakoperative, nimba amategeko yoba yarashinzwe muri koperative, ntabwo hobaho kwijajara ngo bibagire kuza baributsa za komite canke ba bakozi bose bo kuri usine ngo baze barabasomera amategeko agenga koperative. Ivyo navyo Mu mpera y'ukwezi, none mu mpera y'ukwezi hasigaye angahe? Uwo mwimenyerezo mukawukora mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa gatanu, gushika mu kwa 12. Murumva ko umwaka uza guhera niwo guturumbukira mu kwezi hagati, ushobora guca umwereka uti ibihano tugezeko ngibi. Birumvikanaga rero. Urumva hariya hahandi twabona hariya mu ntango hejuru ngo ayasigaye mu kwezi guheze, mu kiringo giheze, urumva ayasigaye mu mpera z'ukwezi kwa mbere niyo tuzoca duhera ko hariya hejuru twerekana ati mu kwa kabiri, mu kwa mbere ayarasigaye yaraya. Birumvikana, ukaca uza uraterateranya, uza gusanga uronse ikintu kigenda kiriteranya gutya, ibintu abizi ibiharuro bita ngo ni kimire, ukabikimira, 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 uza guheza mu kwa 12 uca werekana ati solde final, amahera yose rero asigaye mu kwa 12 ngaya. Kanya nitwa Ndashimiye Genevieve, perezida wa koperative Kodenya, komine Butaganzwa, province Kayanza. Hanyuma nanje ndashimiye cyane ku izina ry'abakenyezi bose bari mu makoperative ukuntu umuvyeyi FH yagiye aratwitwararika, akatwigisha uburyo bwo gutegura imigambi yo kwiteza imbere, imigambi yunguka. Tukaba twakoreye cyane cyane ku giterwa cyacu c'ikawa, aho abandi bagifata nk'aho umenga si igiterwa gifise akamaro. Batwereka akamaro gifitiye igihugu, bongera batwereka akamaro gifitiye natwebwe abarimyi. Kandi kuva baduhaye inyigisho, twarabonye koko ko igiterwa c'ikawa na twebwe abarimyi kidufitiye akamaro, aho batwigishije ukuntu twitunganiriza ico giterwa, tukagikurikirana kuva mu ituta kugera mu gikombe. Twarabonye ko tugitunganije neza ico giterwa, twarabonye ko kituzanira akarusho katari gato. Twarabonye aho twagiye turahombera tutaratunganya amakoperative yacu. Twarabonye yuko aho twaza dushorera ku bandi ntitwabifata nka nkama ngo tubone akamaro kavyo, ariko aho tuvyitunganirije, tukiyegeraniriza umwimbu wacu, hanyuma tukironderera abaguzi, akarusho twarabonye ko katugarukako. Turabona yuko igiterwa c'ikawa gifitiye akamaro kanini cyane umurimyi. Rero icyo dushimira cyane umuvyeyi wacu FH ni uko yatubaye hagufi, katwereka akamaro kacu. Ubu tukaba tugikurikirana, dukurikirana imirima yacu tunezerewe, hanyuma ikaduronsa n'abahinga batwereka ukuntu twitunganiriza amakoperative yacu, dufatiye ku giterwa cyacu c'ikawa. Rero icyo dusaba uwo muvyeyi wacu FH, tutarasaba, turanashimiye cyane ko mu nyigisho yagiye iduha ko. ko itagiye isiga inyuma umukenyezi, kuko aho hambere hahise twarabonye yuko umukenyezi atanegwa igiterwa c'ikawa, vyandurutse yuko abantu b'abashingantahe benshi nibo berekana ko igiterwa c'ikawa ari ic'abagabo, ndetse akagenda guhembwa ugaca umenga umugore ntiyogenda guhembwa ngo ayazane. Ariko ubu twarabonye ko umugore akurikirana igiterwa c'ikawa, akagikurikirana rwose, kandi akongera akaja guhembwa amafaranga, agataha nyene nawe anezerewe, abona yuko afise ijambo ku giterwa c'ikawa. Rero ico twosaba umuvyeyi wacu FH ni uko yokomeza akatuba hagufi, kubera nubwo ubumenyi tubanza kuburonka, burya ubumenyi buravyurwa. Habonetse ko baza baratuvyurira ubumenyi, badukaburira, bizotuma noneho tugumana ingoga n'ishyaka ryo gukurikirana icyo giterwa cyacu c'ikawa. Twanasaba ko aho bazoza babona ducumbagira, kuko murabona kuva baduhaye inyigisho hariho amakoperative yageze ku rwego rwo kwitunganiriza amatonorero, bagashobora kugira amatonorero, n'ayandi makoperative atarashika ku rwego rwo kwitunganiriza amatonorero y'ikawa. Twasaba ko baba abamaze kuronka amatonorero boguma babakarihiriza ubwenge kugira ngo ntibazotere baja inyuma, ahubwo batere baja imbere. Abatarashobora kugira amatonorero naho babame hagufi, baraba naho bagejeje, kugira ngo bikunde tureke kuzi igiterwa cyacu tugizeza abandi, ariko tucikurikiranire ku mpaka kigeze mu gikombe, dushobore kuza turironderera abaguzi, kugira ngo inyungu zose zahora zitwara barya twaha igiturumbwe, izo nyungu zizogaruke ku barimyi, aribo bagize abanywanyi ba koperative. Murakoze cyane.